kenapa bisa juga? Videonya betul. Iya. Sama juga. Jadi betul. Ini apa? Betul. Betulin apa? Hah? Betulin. Betul. Jangan nampak ibu. Nanti kita main kasir-kasiran nih. Harap ya Lara, kakak punya kakak. Apa sih Lara? Udah habis pakai. Jangan nampak ini ibu. Dan ibu. Pak lihat. Kok kayak gini ya? Awas dulu, rusak. Kok kayak gitu ya bunyinya? Rusak. Gini mbak. Rusak lagi Mama. Tombolnya kan kayak gini. Ya beneran rusak Mama. Ininya patah. Patah ininya.
Mana videonya? Ah, nggak bisa dipulangi nanti. Kalau dibilang video yang betul. Nggak bisa main lagi kau nanti. Rusak lah. Video yang betul.